Si kalaan ipagduyusan kay tuwirik na ititong kalagaw si katisap sa bulan tuy mata wen putno ang si kalaan tiyan na ay tunggal rabi ikar kararakut aku ijay nga to nga sika awan sa baliti kagasat ko kita kagainat ko wan sika awan sa bali manipot pa'y ibig. Go Stephen. Pudnuken kaday tuy puso uray iti labes ti adu apan nubot among masiksikalan ti na ay ayaten ti unag dagijay at haw-tawan ang masikalan at hunatawan di naglabas ang sikatin na inay-aya si kalaan ipagduyusan day tuwirik nga ititong
day tanti ng rugyan, jak may ladawan aragsak, kasla di mapesat, ti iniliwin ta pa nagjajar, jak lain pagarup day tarik nam kaiyab kas, nga idi pay laeng ketsyat day inka inay ayat. Kaput Facebook nga kunkunada, ket nagsarak ti dalanta ng ring dinabayag, na idulin arik na tarumbeng kadiya patuluyen, uray ken kat lagi kuten, jak maisuro to'y rik na ubiyag to'y biyag. Agmal malem a trabaho, jak marik na ti bannuko, tay ti panaginanak, dito'y Facebook ka ama ka chat, manay aliw-liwat ti may ladawan aragsak, agiyaman ak FB ti inpatek ko na sa kulak, nupay tawen pinaglabas, dito'y lagip ko di napunas, asikalaing ayat akinupkupi kupak, FB tiga punay tangket na sarakan ka, napalaos tiragsat ko agar-agrag uday to'y puso. Kaput Facebook akon kunada, ket nagsarak ti dalanta ng ring dinabayag, na idulin arik na tarumbeng kadiya patuluyen, uray ken katagi kuten, jak maisuro to'y rik na ubiyag to'y biyag. Kaput Facebook akon kunada, ket nagsarak ti dalanta ng ring dinabayag, na idulin arik na tarumbeng kadiya patuluyen, uray ken katagi kuten, jak maisuro to'y rik na ubiyag to'y biyag. Rumbeng kadiya patuluyen, uray ken katagi kuten,
peta. Hello, kumusta ka? Kumusta Ahmed Dita Puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko ting kasumbagan. Kitaw ko asyak ta isang peta. Kitaw ko asyak ta isang peta. Hello, kumusta ka? Sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't kukumaken ka ngay pudno. Sika ka na yun harapapu ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Sa dinuman ti ayan mo biyag ko, kaya't kukumaken ka ngay pudno. Sika ka na yung di harapaap ko, ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Uray pa'y aglabas ni tawe, ikariken ka nga sikalae. Di ka masursuro biyak ko alipate. Uray pa'y ada akun itay tanin. Sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't kukumaken ka ngay pudno. Sika ka na yun
paapto ket di kanento mapukaw tuy lagip ko uray pay aglabas minitawen ikariken ka nga sikalae di ka masursuro biyag ko alipate uray pay at daktong ijay tanen uray pay aglabas nitawen ikariken ka nga sikalain di ka masursuro biyag ko alipate uray pay adakton ijay tanen uray pay adakton ijay tanen Panagjay sentro, nagluganak ichip apang pasahero, naipatangak man ijay sango, nakadim na driver agwapo. May ayo akman itiin balikas na kalanglangak kano ni Jolina. Pumanti nagpaiduma talaga marianak nga artista magustwak matay ko'y aglay uray magaradyok pintas ko't inatiyawen dilat
kanatae maguswak man daytoy akan uray mga ngartsok pintas ko't ina di awen dila jukiyat nuwagi kamyo tama sakit na ditoy tumengko anyan din nga iletan ditoy kainak nagluganan tertsak mala abalisya nga may titay berno agitwan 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 Anda inak na sabat umakit him na lapsat inis makit kimid ma nagtibayo to'y kaungat no tila na pinet paudi ipamaginawang sexy at ang wensan ti 60 nung ay na kailat makagargari umakit nga agpaiso napigsa pa'y latin na babato makaalino ti patong na makaparugso pa'y lakin nila agbabaketa isut kun nada kanya uray manoy uyawen dat di damit rikna tuy marikna agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya ipumatol iti bakit kaskala at tadlan awan sa pulin ti kinasamit arakop na ken inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis uray dukuri bet-bet awan sa pulin minakinagaget kakilariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpay tuma ti ganas na agbabaketa isut kunkunada kanya uray manoy uyawen da di damit rikna tuy marikna agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya pumatol iti bakit kaskala at daglan awan sa pulin ti kinasamit arakog na ken inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis
Uray dukuri bet-bet awan sa pulem ni nakinabeket. Dakilariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da. Di bakit akarumansa nagpay ganas na. Agbabaketa isukon ko na da kaniya. Uray manuy uyawen da gidamit rikna tuy marikna. Agbabaketa udno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas. Di bakit akainayan ayat di dangamin na mutiganas. Di bakit kainayan ayat. Tay mangipagpatakan ka siya pipilin tatoy ay ako kita punukin ka siya ti ayaten itek amin ken ka. Amin na pagragsakan, amin na pagayatan, awan to't pagbabawyan. No siya pisika, piliem tay mangipagpataken ka. Siya pipilyen tatoy ay ako ket napunuken ka. Siya ti ayaten hidek amin ken ka. Amin na pagragsakan, amin na pagayatan, awan to't pagbabawian. Amangan musikan to maikala no isunat iti pagsebaan. Amangan lukan kanen to dagitan luwag keto'y pusok yak manaptan amasaktan. Amangan mo ayat mo bagay ayaman jak maapo akastat pagpanagan. Kabaela abyakot mairisan ugapuken ka. Pagragsakan, amin na pagayatan, awan to't pagbabawian. Amangan musikan to maikala
Daytoy puso biyak manakdan amasakdan amangan mo ayat mo bagay ayaman diyak maako abastat pagpanagan kabailan abyak ko